Ajá. Mi nombre es Carlos Barazarte y, bueno, acabo de ser operado. De la nariz y paladar. Sí, nariz y paladar. ¿Cómo te Por sientes? la doctora Sajitza. Anita Marina. Sajitza Mariño. No, excelente. O sea, no, excelente. Ahora sí respiro bien. Sentí que de verdad entra más aire. Yo le decía al doctor, yo siento que entra más aire. ¿El doctor Jesús Peña? No, Del equipo de el doctor Jesús Peña, paisano. No, excelente, excelente doctora. Creo que uno a veces por temas de miedo, o de inseguridad, no, pero es que es algo de, o sea, que hay que hacerlo porque el cambio es rápido, inmediato, o sea, totalmente un cambio inmediato. O sea, yo hubiese sabido esto y hace muchísimos años lo hubiese hecho. Bueno, ahora vamos a ver cómo me da con mis caminatas y mis trotes. Voy a respirar excelente. Después no lo cuenta. Se lo contaré pronto. Ajá.